Heirok Lamkhai gi new market Mapa gi Lambi Matek Asi Numit Manganigi Manungda Semjindra KHONGJANG HAINA new market KEITHEL PHMLIBI Ima IBEL sing na AKANBA warning TOUKHRE ngasi Wangjing new market KEITHEL PHMLIBI Ima IBEL singa paumi singa unabada wafamasi fongdokladuna Wangjing new market management committee gi president Maivam Ivecha Devi na hai Wangjing Heirok Lamkhai oriba Wangjing new market ki Mapa gi Lambi Matek Asi asuki matik fivam soklaba lambi ama oire lambi gi fivam fattaba asina maram oiraga lambi matek asi uful ka hena chenba mafam amasu oihale hauzik lambi asi uful ka hena chenba na maram oiraga ahal oirabi KEITHEL fambi ima IBEL sing lok khulai tawbana chingba tongan ba uful dagi pokpa laina kaya na handuna porfam famba ngamhandre maram aduna nimit mangani fawgi manungda government amadi mari lenaba singna lambi matek asi koilas thaduna sembi drabadi lambi asi tokthokpa yauna lambi thingbagi akanba khongjang sangsilagani haina mari lenaba singda warning tawgi ngasigi khongjang aduda masing yamlaba KEITHEL fambi singna athuba matamda lambi sembiu haiba kholau sing lauki baza hairo Heirok Lamkhai daina khuri wangai manung channa hairo ko Wangjing ga si lona ri basali ba line je ukhunna khangba ngamdre aduna baza da leiri ba da yumlak ta leiri ba imanu songpan da leiri ga dukan phami ba lalon bi po yoli ba jinji loina ri lok lai hong tok lok khulai na da ba ta yaudre ba aduna athuba matam da hoji koila thana bana phona biyo sarkar na miyeng changjan biyu asi koila thana ba tawdra masik ngasi dagi na numi mangani thari mangani matung ju tawbidra gadi habidra gadi akhoi angamba tawra bantau bani lambi chorok ko thingyangani chorok takhai gani saida maira pabi mayam khoi jinang mayam punjale haraga mayam ji mu chile haraga ibesa maibam ibesa aina wangang bani masidai sida ayaba pibi athuba matam da thabak pangthok biu mi puna ma loi na dawm tan loi nar bani ji baza ka ba ngamna da ba mem yaure masige manung je dingi nai du tawge do hai bu mem yaura bani lok lai hong yam na na bani hujik se aduna athuba matam da koila thana bu hona biu imai benjing mayam gi puna ma khanbi re haraga laita la da tan ba thiri ba chali ba ngasi nom ge chara tali ba je tan ma ngam da ba mem yaure aduna bobam phama ngamdre athuba matam da koila thabiu sarkan ama akan ma athuba matam da mien changbiu tawdragadi mangani gi matung ji da sorok ta khwaire haraga gari chappa yaroi hairo Wangjing silona ba jaga je thuna baza niu baza je khoi ta khwai gani mangani gi manung ji da harak dragadi madu gi matung da khoi akan ba action laure haraga athuba matam da labi